patna khat kah khat sem tau hitin. Tuni program chu jihdoh tho le taodoh tho a, gongpi jong um ding pon. Tuni a ibol diu kin pen ahile, Kukite thusim lekhabu Reverend Pu Pakai Pathen in ahetsah dungjuia, hiche sun in atia asutsah pen ahi. Hichepa hi thensona khat, japin asim thei ding, amu thei ding, ahet thei dinga, lhandohna khat le ipi sim thei dinga, Pathen henga release bol ding ahi ti chu kahin seidoh in tin. Hiche apatna hi nungah ngainun la khat ahin sah ding ahin. Ahin sah jou teng le abana tin min nei in la khat ahin sa kit in tin. Khatvei jouse hiche lhah thei ding din KNCC Chairman Evangelist DK Samuel in aman khatvei jouse lhandohna khat ahin nei in tin. Akichai lang teng le, Khol in, Evangelist Khol in aman kilha hung ding uva, achaina dinga aman taona khat ahin neipeh diu. Khat teni la ahin sah chai teng le, Reverend Pun lekhabu hondohna le, abana aman athu ho seina ahin nei ding. Achaina lam kheh a chu, nungah teni la khat asah kit, tunia kisa ding la li hung hi ding ahi. Pakai ka Pathen u, leiset a khosa hiu, lingting hiu jongleng, nangin nei thilpeh ho, nathu nalate ho seidoh ding le phongdoh dinga, leiset gam a nei ngansen ho, tuni in jong, nalhacha Pu Reverend Chomlhun in ajih, nana hetsah ho. Kukite hi Manasseh te mong hinam ti thusim nangin napeh a, mitin hetthei dinga jihdoh le sutdoh a ana nei ho hi tuni hin hun le phat pha neipeh u toh lhonin hiche program ho chule kho hondoh theina dingin mi hijat hi Pakai na angsunga kahung kikhom khom uvin, program ho pan thei dinga kaumtah jeh uvin kakipah uvin, namin theng kahin thangvah uvin ahi. O Pakai, kaphat u chomcha sunga hin nang umpina kangaicha uvin, kalah uva nang hung lhan, nangin nei umpi uvin. Ka program ho chomcha hi boina hahsatna imacha umlouva kachelhah uva, chujou teng le hiche lekha ho jong hi khopdoh a hung um theina dingin katiuvin. Program gon le suhtupsa ana hi hih jongle amun le phat dungjuiya hung kimangcha ding kahitah jeh uvin, kaphat ho, ka program ho jouse le keima ho jong nakhut loupi sunga hung kilhan in, eihuhhingpu ka Pakai u Christa Jesu minin nakoma kataovin ahi. Hiche kah sunga chu aman lasahna jong chu ahin phondoh jiji le thusim toh ahin seitho ding dan ahi. Tun Reverend Pu phat chu itao hite, Reverend Chomlhun. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hitobang phat pha eipeh uva i Pa Pathen loupina minthanna chang tahen. Amen. Tunia, hitobang a, Kukite thusim, Kukite thusim, Kukite Manasseh ahi. Huilu thusim lekhabu hi Pathen in nasut ding ahi tia eiseipeh phat in, Kukite hi ithusim u hi British khanga Kuki um dinga kipansa, hilang sese a ithusim u um ahi. Sapte khang masanga kholang sese a khu ithusim u umlou ahi. Pute pate hon China kul a hung kon ive ti chu asei uve. China kul a hung kon le China mi la kilou ipi hi vang. Hiche hi, ithusim u hi, ikum hetlou ahi. Hia hi Pakai Pathen in, 90 kum a hi, nilhah a taona mang dinga kache doh ahi, leitung a Pakai kakoma hung dingin eini houpi ahi. Naneipi nao vop le lhani ding tai. Nao asoh phat le, amin chu Joseph nasah ding ahi. Ajeh chu, Joseph anam mite dindohna le hindohna anei banga, nang jong kaman ding nahi. Hia hi nasuhmil louna dinga nachapa min chu Joseph hi dinga namin bol ahi, iti ahi. Namin jong Chomlun ahin, tua patna Chomlun hilou ding Chomlhun hiding ahi. Kadoipina, nalhunna teitei dinga, namin chu Chomlhun le ti hi Pathen in kitepna khat eipeh ahi. Kangaito le loupi kasan, keima ima helou, imacha theilou, lou lhou ding bep kahi. Ahivanga Pathen in eipeh hi asang behseh na le loupi kasan. Kalunggil in kana ching ching in la. Hiche Kukite thusim hi, hiche pensa chu aban bana khatvei le eipui a, khatvei le eipui a, abang le kana ko lai seipi ahi. Vei 18 bang ikihoupi ahi. Bible thu a, Pathen thu a le Israel te chung thu hi ahi. Vei thum bana eipui in, vanlam thil hi le, leilui damun gei a behseh a, damun gei a, thil ho jouse hi le. Kakingaito le, kei pengthah kakiti hi le, ahivangin, Pakai Pathen thu le la tamtah te a, Israel te thusim, Kukite thusim hi, abon kei ahi. Hinipi a, ipu ipa te khanglai uva, adih chon chan jouse la abon cha hilchetna eipeh. Hia hi Pakai Pathen in, ina kama, katu kata kakibehna lungset kaum phat ahi. Ahivang kaum thei poi, Pakai Pathen thupi jal a. Hiche thupi jal a hi, kei jong kasei ahi. Kei sei ahipoi, Pakai Pathen sei ahi. Hallelujah. Pakai Pathen sei ahi. Amani pipi kasei ahi. Hia hiche lekha hi, hung kisuai, Kukite thusim. Ibul a pensa, tulang tokah a hi, lenggam ipu ding tokah uva hi, abona eipeh. Masanga tu kisei vanga hi, lekha bu khatna khat khat, bu khatna khat khat, bu khatna khat khat ta hi, alha khat jao hi. Nanam mite hethei poi, e tu jeh na nasut e tia, isei ti phat na ti uva hi, achom gom gom a hi, kahin sut ahi. Tia hi, lekhabu dang ho hi, insunga kithisu kum ahi na. Insunga kithisu kum ahi, hiti nang le, hiti hi nang ti in, holim ta, loupi ta bol ding ahi, ahivangin tulai hin, mi ho hin, MLA thu, koi din nang, koi sa nang ti, leiset lang thu le mi jousen gui la la ti. Pathen thu a ka koiman akol asun nom poi. Ahivanga, tuna insunga themthema, thenso ding chu kanom poi. Loupi tah hijongle, ithu hi manglou dinga, nampi sunga manglou ding, ithu manglou dinga hi tunia hi, eiho thensona iman phat phat ipeu Pa Pathen kathangvah ahi. Hia hi, Kukite thusim hi, asao asao ahi. Mi lala vannoiya nam lenpen te ni ahi. Eiho ikihet lou ahi. Ikihet lou ahi, tua vannoiya nam neopen te, imacha lou te a, iu hi, lairet nam in ahi. Hijongle Pakai Pathen thilbol theina tua hi, inam u hi, ihi nang ngen u ahitai. Hihin, 90 kum laiya la, nam thu inipi a, aban bana ipi chun kei kakingaito le, Pathen ipi loupi kasan, ahivangin, kakipah in, kabol thei momo a chu, mangmo dinga, keima lama imacha kahilou le, chukit jongle Pathen in anam hi anget ahitai. Anam mite Israel te anget le Manasseh te jong hi anget ahitai. Tua hi Pakai Pathen in eihin san u ahitai, ti hi kahin sutoh in, hia chu hiche la chu kahin bol ahi. Leivui pana eisema, tolva pana eiphongpa, asanna lama eipuitu, lungmol kei kahin khenkho eilamtu, avaicha pen kei tabang, lungmol pen keima tah, namin a dinga eilamtu, gol laiya Pa o nang kathangvah e. Nahin sang o kaleng Jesu, nahatna le nanglim ngaiyin, setna bou neipang kit lou. Nahin sang kaleng Jesu, nahatna le nanglim ngaiyin, setna bou neipang kit tan. Tia hi Pathen in, setna bou neipang kit tan ti hi inampiu a dinga, hitia chu kalah tu ahi. Lekha jen jong neilou te, lekha jong sun theilou te, ju le sa bang mang bang te, Pathen in loiya nao banga eihin loiya eihin lamkai kai uva ahi. Pute pate khanglai toh dan jouse chu Pathen nam gui ihinau, thil jouse, imusah ahi. Hia chu ju le sa va mang mon te, pa ngailutna dampi va hung lou ta. Hia hi Pathen in eikou va, Pathen angsunga ihung lhun nau. Hiti ahitai ti chu athupi pen a kabol theina nana chu kahin bol ahin. Hia hi amasapen a Pathen ihoupina amasapen ahi jeh ahi. Ken jong hiti ahi ti le kahin bol a, tua hi ti hi, Tingnei min, hiti nungah Tingnei min hiti la hi. Tingminnei ta. Tingminnei. Tingminnei. Nungah Tingminnei. Ti la hi in sahpi diu ahi, ngai taute. Leivui panna eisema, tolgo panna eiphongpa, asanna lam eipuitou, lungmol kei kahin khankho eilamtou. Avaicha pen kei tobang, alungmol pen keima ta, nametna ding eilamtou, gol laiya Pa nang kathangvah e. Nei hin sang o, nei hin sang o, ka leng Jesu, na hatna le na anglhimna hingsen nau bang nei pom kit no. Nei hin sang o, nei hin sang o, ka leng Jesu, na hatna le na anglhimna hingsen nau bang nei pom kit ta. Lekha jem jong neilou te, lekha jong sun theilou te, ju le sa bang mang bang te, loiya nau bang ei oiya lamkaiya. An jong ne thei nailou te, pon jong sil thei nailou te, ju le sa bang melma te, Pa ngailutna damtui bang hung long ta. Nei hin sang o, nei hin sang o, ka leng Jesu, na hatna le na anglhimna hingsen nau bang nei pom kit no. Nei hin sang o, nei hin sang o, ka leng Jesu, na hatna le na anglhimna hingsen nau bang nei pom kit ta. Chunnu khatna pengkhoma, sangga seilung lungmol te, seilung don bang ito ding, seilung thengsel ama hou dia eisem. Nei sang o, o nei sang o, o leng Jesu nei sang o, nang tailou koi kabel ding, nangma tailou koi kabel ding ham. Nei hin sang o, nei hin sang o, ka leng Jesu, na hatna le na anglhimna hingsen nau bang nei pom kit no. Nei hin sang o, nei hin sang o, ka leng Jesu, na hatna le na anglhimna hingsen nau bang nei pom kit ta. Hihin, Pathen in inam khenkou, Pathen in eihoupi, eipeh jal a hi kangaito le, keima dinmun le nampi Pathen anga nolhunna dikitna thu ahi. Hia hi Pathen in tu eipeh jeh a hi akum akum a hung chal, hung chal a, ihung che, ihung che uva hin. Hichun tuni a banban in Pathen in eipeh in. Hiche lekhabu kasut sunga hin, chule Pathen in jong abana eihin pe kit in. Tulai tah hi ivet nai le, vannoi leiset a gal atam in ahi. Kolgam sung chate a government le public ho akidou ve. Tuni chan geiya khu sorkar in jong Huikong a khosung bomb a kheh a, atutu a kap a, atutu a tha hin. Nasatah a khu sepai le public ho khu ta tuni chan geiya kidou ahi. Ani ni ani khat le, kho ni kho thum a iti ham lhahpi ahi. Ahi chu, koima vannoi a tung thu asei poi. Ahi chu Pathen in, a Kolgam government khu atoh nom khat um ahi. Gaosapna khat napeh ahi. Abol nom um ahi. Vannoi a galpi tamtah aum in, UN nun jong thu asei thei tapoi. Ahi chu hiche jouse hi Pathen thilsem ahin, Pathen thilsem jouse kiling ahi tan ahi. Masanga chu government khat in jong adei dia tham thei lou, khat in jong adei dia vaipo thei lou ahi. Tuvanga chu ti talou ahi, kiphat le nikho soh le tu le lang kikhel. Tua hi vannoi leiset ati tai. Hia thil lui chengse Pathen in akhel nom ahi tai. Leng ho jouse hi ahin khel ding, ahin suhtheng ding. Vannoi pumpi hi Pathen in ahin khel nom a hi vannoi leiset tai bou ahi. Hia hi miching michim jouse ajumso ding, ima jouse ajumso ding ahi. Ahi chu Messiah hi amite dinga hung ahi, amite dinga, amite nisan lou jal in ahin la. Pakai Jesu amasa hi huhhing pang ahi. Amite nisan lou jal in, AD 70 in, Israel adalhan Jerusalem temple asutan ahi. Hia hi Gentile mite aumpi ahi. Kum hiti chan a umpi ahin, tu hi 2010 ahitan tua hi, Pakai Pathen phat le nang kum kho ahi a, alui chengse atolna ni a vannoi a gal hiti ahin tua hi, athah beh khat ni ahin thah sem lou ding jal ahi. Hia chu thil lui chengse, Pathen thilsem jouse kiling soh tai. Phat le nikho ahung bei soh tai. Ahung thonglhung tai ama mite chunga. Tuni lhumkon Israel te akhohsah tai, Manasseh chate bou akhohsah tai. Pathen in Manasseh kathah sem ding ahi ti. Hia hi tu phat nanunga Pathen in inam u ihin vil uva. Hia hi thil lui chengse atolna Pathen thilsem jouse kiling ahi tai. Phat le nikho jouse abei tan tua hi vannoi leiset pumpi athah sem ding jal ahi, Pathen thilsem kiling ahi tai ti chu ahin, Pathen in Manasseh kathah sem ding ahi. Eiho inampi u Pathen ahin thah sem ding ahi. Athah sem ding ahi, hia chu, hichan geiya vannoi leiset boi ahi ti chu ihet diu ahi. Pathen hi, mi jousen Pathen tamtah sa jongle, Jesu Pathen hi tonsot Pathen ahi, Pathen ama bou ahi. Ama bou um ahi jeh ahi, tunia Pathen tabang ahi. Pathen hi tonsot Pathen ahi, lei le vana thil jouse sempa ama bou. Ama bou. Hindu Pathen le Allah Pathen in, COVID-19 le nadamsah thei poi. Islam Pathen le Buddhist te Pathen in, COVID-19 le nadamsah thei poi. Pathen in nadamsah thei in. Tonsot ni dang pe thei e. Pathen in thil lui chengse subei soh tai. Miching michim te hung bei soh ding, lei le vana thil jouse thah sem kit ding. Pathen dang jouse hung taponte. Kuki Manasseh lenggam hin tungdoh tante. Ti chu tua hi, thusoh hita hi, Pathen in anam mite, anam mite lenggam atundoh ding jal a thil lui chengse hi asuhcheng ahi tai ti sa lou ahi ti chu, Pathen in musah banga kahin sot ahin. Manasseh chate bou Pathen bou toh ahiu ti. Tunia hi Kuki Manasseh chate, Jesu Pathen bou ahiu ti. Jesu Pathen kin bou ivatoh diuva tunia Pathen eipeh nau ahi. Hiche phat le gospel kipana thu hi lou ding ahi tai. Min ama ding dia Pathen hou thei talou ding. Hindu Pathen, Allah Pathen kiti ho, khu chu lou. Amaho Pathen hi Pathen ahipoi ti ahin tahsan. Amaho Pathen, Pathen ahipoi ti ahin tahsan ding, Jesu Pathen bou Pathen ahi ti ahin tahsan ding u. Chuphat le Jesu anga hi chutin lamtin hung tung soh ding ahi. Hiche imusah banga hi, kabol mong mong a kahin bol a hiche, kahin suhtup ahi. Lai phat le, min angai le, angai ngaina hi athu ajah ahin, tia hi la a, kahin suhtup ahin hiche la hi, nungah ngainu in eisahpeh diu ahi, tun ama lasahna chu ngai taute. Pathen thilsem jouse akilheisoh gam ta. Phat le nikho jong ahung beisoh ta. Ahung thong lhung tai ama mite chunga. Tuni lhungkon Israel te apohsah ta. Vana seichate bou apohsah ta. Pathen in Manasseh kathasim ding ati. Pathen in Manasseh kathasim ding ati. Jesu Pathen hi tonsot Pathen ahi. Lei le vana thil jouse sempa Pakai ama bou. Hindu Pathen le Allah Pathen in, COVID-19 natna damsah theilou. Islam Pathen le Buddhist te Pathen in, COVID-19 natna adamsah theipoi. Jesu Pathen in adamsah thei jin. Tonsot hinna jong apeh jin. Pathen beisoh ta. Miching mithem te hung beisoh tante. Lei le vana thil jouse athasem kit ding. Pathen dang jousen jong ima bol thei ponte. Pathen dang jouse hung beisoh tante. Manasseh lenggam hin tungdoh tante. Kuki Manasseh lenggam hin tungdoh tante. Jesu Pathen hi tonsot Pathen ahi. Lei le vana thil jouse sempa Pakai ama bou. Hindu Pathen le Allah Pathen in, COVID-19 natna damsah theilou. Islam Pathen le Buddhist te Pathen in, COVID-19 natna adamsah theipoi. Jesu Pathen in adamsah thei jin. Tonsot hinna jong apeh thei jin. Manasseh chate in Jesu bou choi ute. Manasseh chate in gol to inte. Gospel douna vannoi lo dem nante. Chitin namtin in jong Jesu avahchoi ding. Vannoi leiset a Pakai vaihom ding. Jesu Pathen anga namtin kimso tante. Jesu Pathen anga namtin kimso tante. Jesu Pathen hi tonsot Pathen ahi. Lei le vana thil jouse sempa Pakai ama bou. Hindu Pathen le Allah Pathen in COVID-19 natna damsah thei lou. Islam Pathen le Buddhist te Pathen in COVID-19 natna adamsah thei poi. Jesu Pathen in adamsah thei jin. Tonsot hinna jong ape thei jin. Kipa umin, nungah ngainu in Pathen phatchoi la ngaitah hi sa, Pathen chunga kipa thu hin phong in ahi. Tua hi, tuni kikhop lona pen u, lekhabu phondohna thensona, Kuki nam mite jousen angai thei ding le asim thei, amu thei ding, ahetdoh thei dinga lekhabu hi Reverend pun ahin thenso ding ahin. Hiche lekhabu hi lekhabu manlu tah ahin, lekha dang tah ahipon. Hichun hiche Kuki chate muntina um jousen jong hiche lekhabu hi ikihol cheh diu, ikisim diu. Min ithusim u ahet, eihon ithusim u ikihet lou le eiho mitmo diu ahi. Hijeh chun lekha them ahin, aching ahin, amol ahin, alen in, alan ahin, aneo ahin, nam sepai ho hi abonchan kei hiche lekhabu hi ana kihol soh kei a, akijopna tin changa hin akichoh uva, ana sim uva eihon hiche hansanna le kitahna, Pathen mubena le neina inei thei diuva hiche lekhabu hi ahin thenso jou teng le hin hung kihom thang pan ding ahitan. Hichun aman jong um ding ahin, lekhabu hi aban teng le atah kit theina dinga aman um ding ahin. Hichun aman jong hi dangka 100 hiding ahi, anem pen a. Achung a pe jou jong chun Pathen natohna a pe nom jong le hiche kiphalna eima kum thum cheh a kikoi ding ahi ti chu kahin phongdoh ahi. Tuhin hiche lekhabu Kukite thusim kiti tuni ihung kalson dohna pen u, hiche lekhabu hi Reverend pun ahin thenso ding ahitan. Hichun aseitan, hiche lekhabu hi thupi tah a Kuki Inpi teng le KSO ahin, Women Union ho ahin, social organization dang dang ho ahiuvin, ateng le hou lamkai ho ahin, muntina kilungkhomna denomination lamkai ho jouse, KCLF ho gei jong pan ala a nasatah a thupi tah a thenso thei lekhabu ahin, ahivangin tuni hin keu chang keu tah in bol tauvin. Hijeng teng le mi hon lhom cha hijongle mi khat in mi 10 10, mi 100 100, 1000 1000 asim thei tan ahi. Hichun hon lhom cha kikhop vanga Pathen in apa cha Lhagao Theng eipe uve ti hi tahsan diu, igeldoh jing diu ahin. Ahung lhai jouse chunga kipa thu kahin sei ahi. Tuhin hiche lekhabu phondohna le thensona chu Reverend Pu Pakai Kamsang Chonglun in aman phat chun kilah tante. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Pathen phattheina boh tauhen. Amen. Tunia hi Hallelujah sagi toh Pathen ti lekhabu hi itin su vai tai. Hihin tunia hi lekha dang dang ho chu tamtah kasei vanga hi insunga upa phabep phabep toh kithenso jijia kichai ahin, ahivangin hiche hi tunin mi lhom jong le hen, tam lhom jong le mi ti jong le hen, nampi in, Kuki nampi thu ahi. Ini mangthah nau thu ahi. Hia hi Pathen in eipeh jal a kei kasei ti ahi. Leiset lama kalasi khat a kahi louva, Bible lama kathep lou vanga Pathen in alhagao eipeh, alhagao tina eipeh in. Pathen in eihoupi jal a, TV lama vesa kei jong ti kasei ti ahi. Thi vanga jong nam thu kiseidoh thei ahipon ahiye. Thi vanga jong nam thu kiseidoh thei ahipoi ye. Pathen, mite Pathen ana mangthah nau hi asot asei tan ahi. Tua hi Pathen in Kuki chate hi isei sei vang uva, ipena ibul u koiman ahet lou ahi. Tua hi Pathen te hi, tu jeh na ding tah tah nasut ding tia, isei ti phat na ken jong ti thu hi, kahin sut ahi. Hia hi, apoi ve leu chun, abul a hi lang ke, vaphul amin ahi. Vaphul kiti hi Pathen in eipeh u, Kukite symbol ahi. I symbol u ahi, ihet u ahi. Hia hi vaphul hin ase bol poi. Koima lou, koima lou jong jong asuse poi na. Mihem natoh jong matah asuse poi e. Chule vaphul hi aji jong da ngai lou. Aji jong lungset jing na. Go tu pa tu nei thei lou. Vaphul ahi. Aji kitha, khat a kap lhah pi le khat jong chu thi jing ahi. Hitabanga kitahna neitah gentah ganhing ahi. Pathen in hiche i symbol uva vaphul hi eipeh u ahi. Eiho vang hi ihet tahih pen ahile. Kuki nampi symbol a vang in asil lou tah in. Ipi tia bol in ahi. Ahivang Pathen in eipeh u, vaphul hi i symbol u ahi ti chu, hia a chu vaphul hi kahin koi ahi. Hiche va hin thu tamtah kisun in ahi. Abon in kasim jou lou ding ahi. Abon a kasim jou lou ding ahi, ahivanga hi, achung chu kahin sei ding ahi. Hia hi athupi pen a. Thu hia kisun am, chomkhat in sim kati. Kukite thusim, 1970 lai a lhang meeting abol u, Kukite Manasseh ahi. Sagun ju la lengpa na selmang, khula kona ihung doh u, upa Songthu le anaopa Songja kikhen. 1100 lai a, Tindun vadung pang nga ilhun u, Pathen in Israel adalhah, Manasseh chate ding kinepna, Pathen in Manasseh atuh jinge. Kuki chate hi Pathen in eiumpi nahou. Doibom ho, doibom, doihouna eipeh u. Doihou thu hilchenna, 1900 kum jabi lai a nampi dinmun. Kuki nam ihung hi lai, ihung hi tauve. Pakai in, inam mite hi, Pakai nam mite hiuve. Danthu 10 hi Israel in ajui jou poi. Manasseh hi lunggel chomkhat na ahin pui a, ahin pui ahi. Nisa lhah lam in amite ampi, Judah phunga leng tenggol, Manasseh phung alhung tauve. Kukite Manasseh Christa dinga melchihna, Judah phung le Manasseh phung danthu, hiti chun tamtah amin. Abon in kisei le sao intin, thu 46 tabang hi amin ahi. Ichung thu mong mong u hi. Hia hi athupi pen a, ichung thu, thu 46 amin. Abon in kisei le sao intin, tunia hi ahet nom jousen kitoh ve nang sim uve. Bible chung phatecha nahetdoh diu ahi. Israel te chung chu nahetdoh diu ahi. Hia hi Pathen in Israel te, kholanga Israel te khu Judaism, Mosi dan thu 10 apeh ahi. Eiho hi, in chom khat uva hilanga hin puidoh uva, eiho hi, huhhingna thu, Christa Jesu huhhingna dan thu eipeh u ahi. Thulhun thah huhhingna thu eiho eipeh u ahi. Hia hi, tunia hi, athupi pen a dang nang kisei ho le sao intin. Kuki chate hi Pathen in huhhingna thu, thulhun thah eipeh uve. Khulanga Manasseh, khulanga Israel ho khu thulhun lui, Judah dan thu apeh ahi ti chu, athupi pen a ihet diu ahi. Ahile, hiche hi Pathen koma lhandohna ahi kati chule abanban in hina, abanban in ken jong kasei sei chan hin sei thei, hin sei tange, Pathen in eipeh dan dan in. Hallelujah, loupi chungnung pen ka Pathen ka Pakai. Hiche Kukite thusim, Kukite Manasseh ahi tia, detail tah a sut dinga neipeh hiche hi nalungset jal in kahin sun jouvin. Hiche tunia hi Hepa na Pathen a kahin lhan in ahi. Hiche lekhabu sim jouse in, Kuki nam mite jouse chunga Hepa hung suhhetna asim jousen, Kukite Manasseh ahi nai ti hi ahet chen amu chen uva, ahinau le adinmun u le mihing ahinau phatecha kihetchen chena diuvin, hiche lekha hi mangcha tan tina khut chenga kalhan in ahi. Asim jousen jing in jong ana kot u, alung kot u Jesu min in kahong in ahi. O, alung kot u Jesu min in kahong in ahi. Asim jousen jong damna le lungmonna nei tahen lang, anam, nanam mi hina kichehna in Hepa hin mangcha tan tin nakhut chenga kalhan in ahi. Kei asunpa imacha kahipoi, hijongle Hepa, hiche lekhabu hi Jesu min toh phatthei kaboh in ahi. O, Jesu min toh phatthei kaboh in. Ka Pathen in Hepa hiche lekhabu nangin mangcha jon tia nakhut chenga kalhan in ahi. Lei le van sempa ka Pa ka Pathen, kanam chung chu, kahinau le kahinau, kachung chu jouse tunia hiche asimdoh jouse dinga, gimnamtui banga Hepa anei uva, kanam u kilhah ma le, kanam u nang chu kalhun thei kitna ding u le, kanam u damna dingin, kanam kah uva jong kilungset kingailutna hung sohdoh thei dingin hiche lekhabu hi Jesu min toh phatthei kaboh in ahi. Nangin hin mangcha tan tin hiche lekhabu jouse, asim jouse lungkot hanpeh a, asim jousen kihonpeh in lang, ka Pathen nangma hung loupina dingin hiche lekhabu hi Apa, Acha, Lhagao Theng toh kachenso tan ahi. Amen. Ahile, Bible chang khat sim kit u hite. Pathen in mihem tamtah asem vangin Israel hi Jacob a pensa chun Israel tia hi ahin kilhen a. Israel, Jacob chapa 12 ahi, 12 chu Israel phong 12 ahi. Israel jouse jong hi Pathen lungsetna tang ahipoi, ana mal lhendoh vangin Israel jouse hi hoiche Pathen phattheiboh ham, hoiche Pathen Lhagao Theng ham ti hi, hiche va dam in ahi. Jacob in jong achate hi amaho umchan, amaho khenchan le anu le khen dungjuiya Jacob in achate chunga hi gaothu amu banga gaothu asei ahi. Hiche lah a chun hin sim kate. Jacob in achate jouse chunga gaothu asei ahi. Manasseh hi iti sei em? Manasseh hi thingphung phatah, ga phatah, tuina phunga thingbah phatah, thingbah ga phatah ahi. Abah hon jong pel jouse akhokhel in, thelpi kap theng hon nasatah in adouvin. Ama akam uvin, chule abol genthei lheh uve. Ahivangin thelpi jong long louvin apong dingin, aban teni jong Jacob dinga hattunung khutna konin akikap jen in ahi. Hichea pat chun, kelngoi chunpa Israel chompi ahin. Israel chompi ahin, nathelpi ding, nahingpa napa Pathen le phattheibohna dinga hattunung pa chun, vanchunga kona phattheina tanglou hela, noigam thutah a jong kikhang phattheina tintang le tintang toh, noibuh le naobu sunga kimu phattheina changse toh kilhon ding ahi. Achate chunga gaothu aseina hi, abon in kisim le sao ding ahi. Joseph chunga gaothu asei hi, ahoi ahoi phatna pha hi. Leiset kichai tokah a dinga phatthei aboh nahi. Hallelujah. Amen. Leiset kichai tokah a phatthei aboh ahi. Chapa 12 anei vanga hi Israel jouse chunga Pathen lhagao ateng poi. 12 lah a Pathen lhagao tenna hi Joseph ahi. Joseph hi aneo a petsa Pathen ahen. Aneo a petsa taona pontho Pathen ahen, apa koma um ding ahi. Hia hi Pathen ahet jeh a hi ama hin apa koma um ding in, a u te ho kelngoi ching ahi, ama hi apa koma um ding ahi. Ahi, achomlam kisei le. Pathen in jong thusei thei, lunggel thei, kum 7 kum 8 angai ahi, Pathen in jong mang amusah ahi. Amang amu ho jouse asei le, a u te hon avet dan ahi. Keihon nang chu kakhulum diu ham? Nang chu salam kapeh diu ham? Nangpa hi keiho chunga vaihom le kisan ahi ti, a u te hon athangthip pai pai. Ti pa hi tiu chu athangthip pai pai. Ahivangin, ahung rit jeh a kelngoi, a u te kelngoi chinga atina ahi. Apa hin, na u te, ti nang, an gathahpeh in lang, me gathahpeh in lang hin tia hi, apa hin asol ahi. An chang Joseph na post a, Joseph min ti ahi. Joseph alhun phat khun, a u te hon, hei, mang neipa hung tai. Chapa khu tunia, ibol ta diu ahi. In langa ilhunsah lou diu ahi. Ibol ta diu ahi tia, tha le dinga gol ahi. Ahivanga Judah khun, akisei vanga isopi nana tia hi. Judah hin, chatkou te chu sangin kokhuh sunga koi u ti, tia lungthim abol ahi. Kokhuh sunga koi uva, ajinga Ishmael thumkol vei ahung phat na hi, akiu mang uvin. Inao isopipa mo thi sangin tiu taute tia, Judah chun nungpui lou a, guhthim a nungpui lou a, apa koma nunglhut ding tile jinga chu akiu ahitai. Ahivangin Joseph chu Pathen lhagao nei, Pathen toh kikop ahi jeh in, alhun lhunna a, alhunna te phatthei changin ahi. Ajona in, Pharaoh lengpa, sepai le lamkai pa khat chunga alhun in, hichu kisei le sa uvin tin, hiche bang chun akitahna jal in, sepai le lamkai pa akhangtou in, alen in akhangtou in, akitahna jal in mi jousen angailun ahi. Akitahna jal in, apinu in ahin musit tan ahi. Ani ka kisei sa uvin tin, akitahna jal a apinu in ahe jeh in, hia hi, ahilou lam tah in ahe nai le, apupa in aman in songkul a akhum tan ahi. Songkul a akhum kit in, genso genthei atun ahi. Ahivangin huhdohna chu Pathen in agong in ahi. Tuti phat na hi Pathen in thil jouse agong toh in, lengpa mang in, lengpa mang in musah in, amang setsah in. Lengpa mang lelo ding um talou, Egypt gam sunga koima mang lelo ding ama tabang umlou ahitai. Hia chu, songkul ten bompi hon. Songkul sunga khu Hebrai mi khat um a chu. Ama khut ka mang a lelo, abe be be ma lhung ahi. Lengpa, nalung adon le, hichepa khu, kou dan nang kilesah tang ati le, akaidoh in tia. Lengpa mang a le be, lengpa adei phat na. Lengpa jong, aloiya ban tah a koi kit na. Ama kona chu Israel jouse khonunga, vannoi gilpi lhah hi, ama jal a hi, aimute jouse, huhhingna, hinna hung chang kit ahi. Hallelujah. Joseph hi atunga hin Pathen lhagao acheng in ahi. Alhun lhunna agenthei, akitahna agenthei ahi. Ahivang Pathen ampin Pathen jona apen ahi. Ama khanglui thu ahin, Pathen in ampi jing ahi. Achate ni jong, Egypt a ahin achate ni jong chu Jacob hin teni kami ahi ati. Hia hi, nunga hi Jacob hin athi ding kona achate chunga gaothu asei ahi. Agaothu sei, Israel phung 12 lah a, gaothu asei chu Jacob, Joseph ma hi, atonsotna dinga phattheina chu ape tan ahi. Hallelujah. Joseph cha Ephraim, Manasseh le Ephraim ahi. Joseph cha Manasseh le Ephraim ahi. Agoma sei dingin, Ephraim te phatthei boh a khu, atute ni phatthei boh a khu, Manasseh phatthei aboh nung a, Ephraim la chu aboh masat ahi. Apa na hi poi he pa hi ti, a upa ti vangin apa nung poi. Kahe nai, kachapa kahe nai. Anaopa hi phatthei aboh in ahi. Nampi vai khat hing ding phatthei aboh in ahi. A upa Manasseh vang khonung teng le nampi vai khat ding in tin, din jong hung din ding ahi nai ati na hi. A upa hi koi ham, anaopa hi koi ham iti le, Ephraim chilhah. Joseph chapa neopa Ephraim chilhah hi koi ham iti le, England te le America te le Australia te ahi. Vannoiya mi sohpa vannoi mi jousen, anoise a lou vang a dat thei lou. Amaho ti apoi e, Jacob Pathen phattheibohna chu achung uva ahi. Hallelujah. Jacob Pathen jal ahi. Ahile, Manasseh khonung teng le ati hi, Kuki chate hi, Manasseh ihinau hi, hiche lekhabu sunga amin. Hihin, halkhat hin sin kate. Pathen in ching uvin ahi. Manasseh hi athil jing, eiho vang ihet tapouvin ahi. Jerusalem temple lhuh a chu, ipi ti. Jerusalem hi, Pakai Jesu hi Israel te, kalengpa poi ti jeh a, thingpel khat beh jal uva hi, AD 70 a Pathen in Israel te adalha, Jerusalem temple lhuh a hi, China lengpa hi Great Wall asah lai hi. Great Wall asah lai a hi, Israel te soh le sal a kikai thei ta ti jeh a pat na, hung konsuh ahi. Hung konsuh a Israel te hi akitoh le, hitia, Domjang te ahin, Manasseh chate sese abon te kei a ankho kei a ajoh pi ahi. China lengpa le kitoh. AD, China gam ilhun ka AD 75 alhing tan ahi. AD 75 alhing ta, AD 200 in, Israel jol u, Judah danthu, Mosi danthu chu AD 200 in aseng ngam pi uvin, ahile, dangu neilou a phat na hi AD 300 in, athei jouse athi tai, AD 400 a jong min athei mang cheh cheh ahi. AD 500 lhin a hi, Judah, China te soh bep akiti ahi. Pathen thei talou, imacha thei talou, Manasseh thei talou, Pathen thei lou ahi tauve. Khang thum khang li a ti ahi tai. Hiti phat na AD 700 ahung lhin a hi, Pathen in jong ikampau uva Hebrai pao chu alah manga, tua ijao hi Manasseh pao a eipeh u ahi. Hallelujah. Hebrai pao chu alah mang ahi. Israel te toh ichom khat u ahi. Sabbath ani lu jal a tu Israel te toh ichom khat u ahi. Ini mi mi ani pao jouse abon a, delete na bol ahi. Hijeh a hi, tua ijao hi Manasseh pao a original eipeh u ahi. Thadou pao ahipoi, koima pao ahipoi, Manasseh pao ahi. Hiche ikhet u ahi. Ahile AD 950 hi Pathen in jamdohna ding, maitan simpi kit uva, hiva te hung jamdoh uva. Hung kitoldoh uva hin, tua Kasin gam a khu, Kasin te ho uva khu hung um den a, eiho langa kitoldoh kit uva, abana pen sa AD 2100 na hi, hilam lam jouse hi, ikisei cheh u ahi. Ahile, ichung thu hi, ihinau hi, amang mong mong ahi tan ahi. Koiman hilanga khu thei lou ahi tai je. Kukite chung thu koiman thei talou. Lekha a jong min asim vanga, vannoi chihna themna ho bep asim in Kukite chung thu jao lou ahi. Koiman athei poi, ahivanga Pakai Pathen iching jing u ahi. Eiho Kuki chate hi, Mosi tabang ihiuve. Mosi jong hi chomkhat hi apung bang achu. Mosi jong apung atang bang achu. Mosi pen kijil laiya khu, Egypt te, Egypt lengte ho hin Israel te apung behseh uve. Numei ahung soh ama le pasal le tha tutu ding, numei bou hinsah ding ti akou kou hi Egypt lengpa chun Nile si akoi ahi. Nao sohsah ding akhotin akoi ahi. Pasal le natha diu, numei le nahoi diuva akoi ahi. Ahivanga Pathen in Nile si lungthim sunga thu apen, lungsetna apen, athat poi e. Atha lou vangin, ijat ham khat chu kithat tei ding ahi. Hilaiya chu Mosi chu anun avop ahi. Anun avop ahin, ahile, ahung soh tai, ahung soh le lha thum tah a hi insunga anu le apa asel jouvin. Lha thum alhin jou a hi, a-o jong alen tai, naosen hi a-o jong alen tai ahile, anu le apa asel jou lou ahile, phatna Pathen jong lungthim a eida pi ahi. Anoi hiti vadung a lui khu, anoi langa chu, nilhah le, leng chanu te, hung kisitna lui khu ahi. Asa langa teng ahi, hia chu, kacha hi tou le la, kasel jou lou ding ahi, leng chapa te in, kivah hen lang, leng inpi sunga um le, Kei koma sanga so tene tia hi, sinkhup din khat nasah uva, bag u aloi uva, asunga chu amahon jong. Nilhah lam, pung hi adon le, leo chanu te hung kisil in. Hiti phat le, hiti hi kilhosah le, amaho kiset toh kitu le ti hi ahisap kah ahi. Hia chu, hiche naosen chu sinkhup sunga akoi uvin, pon asilpeh cha chu ti alhosah u ahi. Anu neo nu, Mosi nu neo nu in, vapanga chu, hoilai gei tam tia vapanga chu ahin suhchin peh ahi. Tin alhon ahin suhchin peh ahi. Leo chanu tia kisil pet na hi, leopa chanu hin. Amu ta a khu naosen hung kap kit hi chu. Avel lutna kivet le, hei, naosen hoisel khat akipom doh, hei, pasal hi ve ti chu, akipom doh, hei. Hei, kadei tama, hoilang koi naosen ahin lhoh ham tia chu, adei a kipom ahi. Ahile, anu neo nu chu theilou kisa hung lhei lut kit ahi. Hoilang nao ham o, ati le, kasi hi e, kati. Ahile, ti lopi chu, nakivah nom mo ti hi, nge kakivah le ti. Achuti le, naosen nila noi chem ahin. Keiho koma khun, janhi a chu acha che ahin. Anu noi gei set khat aum in. Hiche khu nan kou kit te ama chu sinsan kate, hi nga ga kou nati. Anu mama jong kou kit in. Anu chu leng inpi sunga asinsan ahi. Ahile Mosi kum 3 alhin phat na hi, Lelte ngaina chu kum 3 alhin phat na chu Sunday school a oja hon ala ding ta chu na. Sunday school a akichin ding ta chu. Ahil ding ta chu. Hia chu anu in jong hiche Judah pon khat hi alhep to chana va chu akoipeh ahi. Hiche nao hi khanglen nang gol lang an nang lin nang le. Hiche apon toh nakhen lou ding ahi. Athilkeu le hiche apon hi nakhen lou be ding ahi. Ama hoilanga tio le hiche athilkeu phatecha nachin le tapi ahi. Ama sei dingin, Mosi hi Egypt gam a hung len tan, asei len tan, tina themna jouse jou tai. Ahile leng inpi sunga leng dinga jong akoi, leng dinga jong akoi uva ahitai. Aphat na hung lhin le, leng a pensah diu ahitai. Hiche hi anun ahet phat na hi, achapa koma achen. Nang Egypt mi nahi lou kit me ati. He, Egypt mi kahi chu me, Egypt lengte chapa kahi chu me, nahipoi. Egypt te nahipoi ati vanga, achapa chu lom talou chu na. Egypt mite mong mong kahi ti chu. Ahivanga hi anun atuti le phai. Naneo laiya Sunday school a, nachinnu, hiche nu chu kahol lou nang. Kaneo laiya kapon chu hoicham ti kaven. Kihol lou nang kaven, ati chu. Ache phat na Mosi ti kit na, aneo lai a sin, anu, kum 3 lai a ana sin nu koma chu. Kaneo lai a kapon chu hoicham ati. Ti tin ta navet nom chu, kavet nom e ati. Aneo lai a pon chu ana ladoh. Aneo lai a atoh sang hol le, hiche apon chu ana ladoh, avet le. Judah te jat pon hi chu na. Judah te jat pon ahi phat na, kanu nasei ahi na le. Kei Judah mi mong mong kahi na ti ana kihet tan ahi. Hallelujah. Egypt chapa tia kingaito pa chu hiche chun, Israel, Hebrai mi ti akihet tan ahi. Chuphat chun aman kile hei pura ti kit na, Israel ho, chebol ho, bonchil ho koma chu ti kit na, bon achil kit na ahitan ahi. Leng chun amu le, bon nachil ham ati vangin, adon poi. Akoma chu akou vanga, kasopi hon bon achil le, kei jong kachil diu chu ati chu, achil ahi. Ajona bon hung kit in, nang leng ding nailou, neiya tale, bol a chil a bol ham ati le. Kasopi hon achil le, kachil diu chu ati. Hiva pensa chu ama aum nom talouva, ajona kisei nang le. Hiva pensa chu ama jong hung jam doh ahi. Jo, Mosi jong, anun pon apeh a chu, Judah mi akihet ahi. Tun jong eiho jong, Israel mi hi ti ikipum het tapouvin ahi. Israel mi ti kipum het talou, ahivanga asakhi Pathen, ipute pate khang laiya, chonlhan thu ho le, kilhonna thu ho jouse tabang tika Israel mi hina Pathen in eikoipeh uvin ahi. Hallelujah. Hoiya sol iu ham? Israel te chun apute jon ahi. Eiho Kuki ten ipute jon u ahi. Ahile, ipute ho, adammo a, thi dinga anet phat le, ipi a bol a, kilha lou ahi. Alha lou chu ipi a lha lou ham tile, bong ahilou le kelcha ana kilhen ho ahi. Ahile, hiche kelcha kilhen ho phat nung le chun, Pu Minchu ipa pet uva. Thu dang ajao poi, lo thu ajao poi, Pu Min asut uva ahi. Ka pu Manasseh gao in sun in, ka pu Manasseh gao in lham in, ka pu Manasseh chapa chu che tia chu, Manasseh phung chu asut uva. Koi koi phung le adamlou pa chu asut lou le dam je tan ahi. Hia chu Pathen hilchetna hi, nana mudam louna hi, Manasseh phung chu nagih phat le nana mudam je ti chu la. Hia hi, anam damlou te va chu, aching umlou kelngoi va chu. Hia chu leilam politics hijongle, suhtup theilou te, houlam a suhtup theilou te ihiuve chu. Koima mo nahipoi, Pathen nam ihinau, hiche ikihetna diu ahi. Hia hi, abana hiti lekhabu sunga an jo khen ahi. Neo laiya, kihou lai chun, khanglui la atena, khangthah dinga apetna kahi kihou ahi. Neo lai chu kakichem u le, lekha kisim lou lai. Nilhah le, in langa kilhun le, leitol le han kichem jiji ahi. Kichepna te pi kibol am ati le, alenpen khat ni selkhom panga kidinga kitu ahi. Aneopen pa khat hung pe a, amasa, apa nung pen ahi. Thilun the the, thilun the the, tia ta kivei, kivei, kivei a, la tu kisa, kisa, akivei jou phat le. Gulu kilam ta, gulu kilam tia, ti ta tu kinu lhah jiji ahi. Hitia tu kichem ahi. Neo lai kichem a kingaito Pathen in nanam khankho ahi. Kukite khankho hi akivei ta, akivei ta, akivei ta ahi. Akivei ta jou phat le, kinunglhah, kinunglhah, kinunglhah jou kei ding ahiuve ti chu ihilchen chu. Ahile, hiche na hi abana hin, ipi um am ti kit le. Doi hou. Ipu ipa te doi eihou in ahi. Doi hou hi thilha hou a, thilha na pia kingaito ahi. Ahivangin, keima tah ka in kasuhkhel na hi Pathen kachanu neopen khat thi ahi. Kei Pathen anga kakiphin in ahi, Pathen in ibola nei suhkhel na. Nei suhkhel ja, na inu pui ding kati le, nada behseh a, nachanu kapui ati le. Kapu kapa in suhkhel lou ding ti, kapu kapa dan thu chun tuja ivet dem kati le, ahipoi. Napu napa doi bom chu ken kapeh ahi, Christian hinkho a kapeh ahi. In suhkhel nailou, sapthetna kapeh chu, Christian hinkho suhchah lou, achunga jemna kapeh ahi. Christian hinkho dinga kapeh ahi ti kit chu la. Hia chu, chanu a nipu ho le, tonchan jouse chu, Pathen nam ihinau hi chu. Thil jouse hi, tua jong, masang laiya bol ngailou ho ta ibol u diu ahi. Ipu ipa te a ding kha mo jouse phatecha hi chan ding ngai. Eihon ihetlou vangin, Pakai Pathen ipu ipa te uva pat na hi, na Manasseh hina, Pathen nam hi, ihinau hi, ithimthu ana koipeh uve ahi. Pute pate khanga thu jouse ana koipeh uve ahi. Paima ni khat tam poi e. Hia tua hi aphat na lhin phat na, Manasseh thu isei le, mi tamtah in, ipouve, Manasseh a chapchana khonunga thi dam ati nai, ahipoi. Manasseh chu tunia hi Pakai Pathen ajih nia Manasseh hi apuidoh ahi. Amite toh apuidoh ahi. Israel te toh ichom khat uva, ichom puidoh ahi. Joseph jong khu, a u te hon, asopi hon, akijom manga, akhang laiya jong, asopi hon toh kikhen a, Egypt gam a hi seilen tona, seilen kit ahi. Tunia Manasseh chate jong, Israel te toh umlou toh. Inaopau Ephraim jong khu, Jacob phatthei boh jal a, Israel gam a cheng louva, kholang gam a, England gam kholang a akineisah a, kholang a pansa Pathen adap touva, vannoi a pi, Israel pa vannoi a, api atun kit ahi. Ahile tunia Manasseh chate, a upa eiho jong hi, kholang a gam a ichensah louva, ipu Joseph, asopi toh kikhen banga, tua eiho isopi toh kikhen kit uva. Hilang gam a hi khonung teng ati phat ati alhin bang, alhin tah phat na hi, Manasseh chungthu hi ahin poh kit ahitai. Hallelujah. Manasseh chungthu hi ahin poh kit ahitai. Vannoi leiset hi ahin khel ding ahitai. Thil jouse khel ding, Pathen thilsem jouse kiding soh ahitai. Hia eiho dinga hi, athupi pen a, Pathen lamlen ihina tai, Pathen inungvit u ahitai. 2017 a chu, Gentile ram man, Lamka khopi a ni lou thum so ni a chu, Gentile ram a Manasseh chate chu ahung tou ahitan ahi. Tua hi Israel a Manasseh Pathen in anam mite, kolanga Israel jong avil a, eiho jong eivil u ahi. Athupi pen a eiho chunga hi, na ahin toh ding ahi. Alenggam hi Manasseh chate chunga tundoh ding. Messiah hi tua hi hung vaihom ding ahi. Eiho hi kipana thupha phongna li hiuvin, vannoi pumpi a Messiah hi hung vaihom ding ahitan ahi. Hallelujah. Messiah vaihom phat le, leiset chung hi chamdam ding ahitan ahi. Hallelujah. Leiset chung chamdam ding. Chuphat le Hindu Pathen, Muslim Pathen, Allah Pathen kiti ho jong khun, hiche hi Jesu Pathen hi ahin tahsan diu chu. Nangho Pathen, Jesu Pathen hi tonsot Pathen ahi nai. Thil jouse Pathen ijakai bol thei ti hi ahin mu diu, ahin tahsan diu. Chule, amaho Pathen chu nang Pathen ahipoi tia adalhah jou kei diu ahi. Adalhah jou kei diu, Jesu Pathen a hung konsoh kei diu ahi. Thil jouse sempa Pathen ahin, tu leiset kichai kona hi, asempa Pathen anga hung nunlut soh kei ding ahi. Hallelujah. Pathen loupina, Messiah ahina hi, Pathen na ahin toh ding ahi. Tua hi anam avil kit ahitan ahi. Israel lhahlam kiti chu, Israel lhahlam khojin ko nilhah ma hi, Pathen anam mite aumpi ahi ti chu a symbol ahi. Israel ho a symbol ahi, khojin ko le anam mite aumpi ahi. Hia hi, BC kichai kon Israel lhah a, Israel te ahuhdoh a, agam ape a, agam aumpi ahi. Ahile, tua hi, vannoi leiset 2020 aval tan, tua hi Pathen in Gentile adalhah kit a, Manasseh chate chunga hung vaihom kit ahitai. Hiti tunia iphat uva lhing tan ahi. Hallelujah. Amen. Mi loupi tah ihiuvin ahi. Leiset chunga Pathen namlante ihiuvin ahi. Tua Kuki chate anenpen in pang jong le ven, Pathen in asangpen a eidopdoh diu ahitan ahi. Amen. Hallelujah. Amen. Natahsan lou le, namu lou diu ahi. Kathusei natahsan lou le, agam jong nalut lou diu ahi. Phaten kime. Hijeh a hi tunia Pathen in, leiset a miting mithem a ajumso ding chu. Bible them a ajumso ding ahi. Pathen amatah hung vaihom ding ahitan ahi. Leiset pumpi hung kikhel ding ahitan ahi. Leiset chunga jong hi, ama hung vaihom phat le, leiset chunga cham le lungmonna um ding ahi. Anom anom ding ahitan ahi. Hallelujah. Pakai amatah avaihom ding jeh ahi, gal le tol kidouna umlou ding ahitai. Vannoi pumpia kipana thupha hatah a hung tah ding ahi. Christa Jesu jal a eiho Kuki chate jong phung le tang seilou diu. Kingailutna um ding, kipumkhatna um ding, kihebohna um ding. Hallelujah. Hia hi tumasanga hi, Manasseh ti ihet uva hi keiho, Manasseh khat khat sese hi, atuma kakiloi hi. Mission phut kahi pouve. Houbung bol kahi pouve. Pathen in eithupeh pau jal a hi kachal uva hiche uva hi, chal a um kahiuve nai. Hia hi Pakai Pathen na ahin toh ding ahi. Tunia hi, anam mite Israel te, Manasseh chate ahin septup ahi. Koiman ama ding jeh a Pathen hou lou ding. Ama ding jeh a natong lou ding. Pathen in anam mite suhtup ding. Vannoi jong hi ahin suhtheng ding ahi. Hia hi vannoi a cham le lungmonna hung leng ding. Pathen bou hung minthang ding ahitan ahi. Hallelujah. Pathen mite hinau. Ani ka kisei le sa ven ti ti lekhabu hi Pathen ani kiven uvin lang hiu lang chen thil tamtah amin. Chule abana ipute ho hi athi phat ule tehse ho chon le han bol le ho hi athi phat le. Kaneo laiya chu kum 12 tokah hi doi phunga nim kai chu. Kum 7 a Pathen kahou vanga hi houin kaina ding umlou. Pathen chu kilapi ding umlou. Ahivanga Pathen katahsan jal a chu kahou a, houin la kikai lou hina. Kan kote, mi, inu ipa doi ho a chu, aphat sima kilha lou kithoi. Kithoina phunga chu, kitou tou kom hi chu. Ahile, ahen ho khat hung thi a le. Thilhahna la asah chu. Hilai a chu thilhahna la chu abon a, abon banga hin akeh khat katin phai. Ahivanga kahung le le, Pathen kahin hou le, hiti doi thilha hou la ti chu kapum lou ahi. Ahivanga, Pathen nam thunun eipeh a, nam chungthu, Manasseh chungthu le pute pate chonchen jouse in vetsah phat na hi ken jong kanung hol ahitan ahi. Kanung hol uva kithei jou talou ahivanga, vangset khat seh seh kathi. Pute ho hi, athi dinga, akivui ding phat le, thilhahna la asah ahi. Thilhahna la asah uva chu, amasapen a hi, Bonchou chapate kahi ati chu. Bonchou chapate kahiuve. Koi ham? Bonchou chapate ti koi ham, ipi aseina ham? Ipu Jacob in, Peniel muna Pathen mipa toh, jankhoa keiya kibol ham tia. Hina, tia chu Bonchou chapate kahiuve ti tia. Thilhahna chu, avui ding pa thilhahna la ahi, na. Jacob chapa tilouva, Bonchou chapate kahiuve ti tia. Hia hi, Twipi Sendung pel galkaisa, na. Twipi Sendung pel galkaisa kahiuve. Chungmangpan dongkot neihong o. Pa lama vaitham thei ponte. Li, li, ha, ti chu. Hia hi, abona chu kathei soh lou ahi. Ahivanga abul verse khat seh seh kathei na. Bonchou chapate kahiuve, Jacob in. Vantil toh ana kibol chu, Bonchou chapa chu na. Bonchou pa hi chu. Twipi Sendung pel galkaisa, na. Thil tamtah ma chu. Ipu teuvin akivui ding phat hi chila toh ana sao chu. Thil tamtah min ahi je. Ahile, ipi ham khat, huipi, twipi ahung kithoh a, ahung ginlel lou ahile, akichai phat uleh, Hei Pathen, Manasseh chate kahung kin nauve, ti chu ana sap diu ahi. Asap phat uleh, huipi ho chu thip jiji. Nasap kha uva. Napu, napa te asap ding. Hina. Ahile ling ahung kihou. Kaneo la te kihou, kangto la kakap. Ling ahung kihou le kihou te kaman te kapel uva ahi. Amaho te. Manasseh chate kaum nauve ati. Insunga kalhung uleh. Bola namo ho uva ati. He pa, Manasseh chu koi ham kati le. Ya ti le. Koi athi poi, ahivanga, ibola nasei ham ati. Kukite la ngaina hi, ana kiseipeh ahi. Ati chu na. Kei jong kana thei poi. Ipu ipa teuvin jong, kichatna mu le, Manasseh chate kaum na ti nasei chu la. Akithoina jouse uva khu Manasseh phung uva kithoi ahi. Hia hi hoilai a Manasseh kahi poi iti diu ham. Hoilai a hilou thei diu ham. Ichungthu ihet u hi, chena kula ihung lou seh seh ti vai na. Pute masanga ihung kona masei u le kei jong kagol, gollhang mei mei kahi tai. Ahile miho chun, hoilai a hung kon ba hi uva ti le kihou u le. Hoiya hung kon iti uva kiti le. Lhang meeting abol uvin ahi. Miching miching, khonung khopa, ahen jouse kikhom a, thil thil a kikhom uvin. Chapang kahi kajao poi. Ahivanga akihou chun. Ahung konna toh thei pouve. Chena kula hung konna tilou chu, adang athei pouve ne. Hia hi, ithusei u hi, chena kula hung konna hilang sese kiti ahi. Hilang pa ho koiman het lou ahi. Hia hi, Mosi chomkhat agam men tabang iva toh na. Hia hi chena le, Jerusalem temple hoa hi, Rome lelte hon Jerusalem chu ala tai. Ala phat na mi ho hi sol le sal a kiu ta toh. Midang na ho, namdang na ho hi sol le sal a kiu ahi. Hiche chu chena lengpa gari va sala ja hung leu la a. Manasseh chate sese abon tia pung langa kitoh ahi. Pathen in apeh chu, Manasseh i sopi ho te i khen u chu. Kholanga, Mosi dan thu isumangpi uva, i neu se akhel a, AD 950, mang hilai langa i hung lo kit uva, hilanga mi Pathen in ipeh u ahi. I chena Pathen in ipeh u sa ahi. Kukite chungthu hi, British khanglai ana um ahi. Ahivanga tah kinungset mang ahi. Ajeh chu Pakai Pathen asel ahi. Hinla tua Manasseh ti i kihou u phat le Pathen in, Manasseh nahiu nakihet tin phat u le nanam u dam nahet ti la. Tua Pathen in Manasseh a hi nang u, ati bou ahi tai. Hilai mi jousen hiti theina ding, hiti lekhabu sun non ati chu la. Hilai tuna Pathen phattheiboh nom tauve, ihahsat nom tauve, idamsah nom tauve, ti chu ahi, hilai hi Pathen la khat. Judah pung le Israel in thulu ise tai, Calvary lang thingpel chunga ikhai isang tauve. Kahinna kalhagao, vannoi mite kape tai, atahsan a sa jousen hinna neitante. Tonsot kumkhua mangthai thei talou dingin, Christa hinna lhagao neiho Pathen cha kiti ding ahi. Pakai hi anam mite vil a hung ahin, anam miten akhohsah lou jal a hi Pathen in lenggam chu Israel ten atha phat na hi, Christa lhagao hinna lhagao toh vannoi mite dinga ahon ahitan ahi. Vannoi mite dinga ahon a, vannoi mite dinga ape ahitan. A cross a ten haola mu bang selou jeh lou kacha Manasseh. Nagimna le nakana kasungse nahi. Hinau ahin. Ilhamonnau ahin. Hia chu ken jong la chu kachimtoh le, kasuhtoh le ahin. Hiche la hi nungah ti min nei in. Ken sahpi kit uvin o. Hallelujah. Amen. Pachaila e, Pathen nam la eisahpeh uva, achan ma Pathen phattheiboh tahen. Amen. Abanin, tunia hi Pathen in ajo le talent gam eipeh diu ahi. Iti phatna hung lhun vang kasei thei poi, asot achom vang Pathen phatna ama hi. Ahivanga hung lhung teitei ding, Israel gam eipeh tei diu ahi. Tua toh hi bang lou ding ahitai. Israel gam eipeh phat nule, hia hi, Jehovah Nissi in gal eijopeh tauve. Jehovah Rapha in Manasseh adamsah tai. Jehovah Jireh in thunit lampia eipui diu. Jehovah Tsidkenu in houna eipeh diu ahi. Jehovah Shalom in lungmonna le chamna lampia eipui diu ahi. Hijeh hin nam khat hi Pathen ahina le, nam khat hi Pathen lhagao in nia tamtah aumpi phat le, nam chu khangtou ahi. Hallelujah. Hijeh hin, Israel gam eipeh phat nule, hiche Pathen hi ati atam in ahi. Hijeh hin nampi damna Pathen jouse tunia hi, kulkul chate ho kangah sot tauve, kaleng Messiah, nasun napate hon ti chu. Tichu kahin bol a, kulkul chate ho kangah sot tauve, tunia Pathen nam hina hi, akingah sot tan ahi. Ahelou la, helou in jongle, Pathen thulhun sang ho sese hin Pakai hi kingah sot ahitai. Ahivanga Pakai hi iti hung nakithei thei poi hijongle, ichung uva hi gal eijopeh diu chu Jehovah Nissi in gal eijopeh diu, Jehovah Rapha in Manasseh adamsah ding, Jehovah Jireh in thudih thutah lampia eipui diu, Jehovah Jireh houna eipeh diu ahi, chamna le lungmonna Shalom in, Jehovah Shalom in eihin lamkai diu ahi. Hijeh hin kulkul chate ho, sun tin jan tin eisetna bangin akap in, eipanpi diu aumpoi. Kanti neilouvin thisan alongin nampi sunga hin, O katungmangpa, hoilam ban ahi, lungdam louna jal in kapanpi thei lou ati chu. Masanga ikap boina te ho chu ken jong Pathen dinga kakiphin in ahi. Nanam mite kahiu le neihu tauvo, neichoisang tauvo kati le, Gentile te ho kaumpi lai jin, nangho kaumpi thei lou nahi. Hiche hi, hiche kana hi, eiho inpi ati le, 17 kum a chu, eiho chunga hung vaihom bep ahi. Hiche masanga thu kisei ahi. Pathen in umpi lou lai jeh uva te chunga gal le tol tamtah lhung ahin, tua hi Pathen chunga vaihom phatna, ichung vai gal le tol le um behseh talou ding, namdang ijat in ibolse nam jongle, ibolse theilou Pathen in achan cheh peh pai ta. Hia hi Pathen angsunga lhung hitauvin ahi. Hia chu achom lama chu kahin suhtum a, kahin bol, kahin bol ahin. Hiche la hi nungah ngainu in ahin sah pi. Hello, hello, hello. adamsah tai. Jehovah dah a in thudih lampi a eipui ding. Jehovah chate in haona jong eipe diu ahi. Jehovah Shalom in lungmonna le chamna lampi a eipui diu ahi. Nam chungnung te ho iseinau ahin, Pathen in nam uva dinga la eipeh ho ahin, inam chu hi agom tah a kasei ahin, agom tah a kasei ahin, iseinau a Pathen in athu phattheiboh peh intin, la ingai ho jong Pathen in athu phattheiboh peh intin, kei phat chu hichan chun kichai tauvinte. Kipa ume, kipa soh kei na uva. Pathen loupi hen, ibol itoh jouse hi Pathen min loupi ding ahi. Eiho didi abul hi ahi. Hijeh chun lungna dai lou hel in pan na jing ute. Nikho khat le tunia sanga hung thupi cheh ding ahi. Hilai mun jong hi hall lentah hung kisa ding ahi. Chuteng le chun sound system hi vah uvin, music system a thil jouse vah uvin. Hinghing keiya in nei diu ahi ti chu taona jong hi kei lou jing ding ahi. Lasa ho jong thase uvin. Hichu mai lama i dinmun ti la sang a sang ahi. I gal gel jong le hin i kipa khop se ahi tan ahi. Khopi jong lentah khopi tah in tundoh pi diu ahi Pakai. Hin tunin thil ibol itoh ho jouse abul til in thil akinoh thim chet chet tabang in amin gari start le company a tha khat kisem khu khatvei ging a ging le lou hin. Vel vel a min try bol a, ta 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 le hung ging tho ji. Ahi tabang a khun. In kipan til til, che che le tu hin. Akidong le tu ho ang vangin, ang le le tu le phat chen le min ho ta ve ne. Ejo ti ngam le, cha don na le. E thei ne na chi pu hi ne tu he ti chu kan pon to hin tin chong chen tao ko ti min pon. Tu hin, ila va, Pakai kamsang pa, gari tol pa, Kampoi in la khat ahin sah ding, tin cheu teng le, ipa achaina hi ding, khol in, tao khat ahin ngat le, tunia dinga ikin chaina hi chu hi ding ahi. Vaphul lim um ahi ti chu, het soh ding ahi. Tin anung langa hi KMCC logo hi anunga hin kiven ahi. Tun, phat cham in, tun jouse kum kha ten ding. Khol in tao khat, tin ti chu, tunia dinga, phat cham in kan te. Sein taona in mang nge. Ka kipah uve Pakai, na lungset phattheina jal a, ka phat pat uva kona jo chan gei na lungset vangboh phattheina jal a, phat jouse eijosah uva ka Pathen na min loupi ka thangvah e. Pakai, ka kimanchah sung uva ka bolkhel ka seikhel u nei ngaidam uvin, na lungtoh a ka bolkhah jouse u ajat som ajat jah a vang eibohpeh dinga nangin phatthei eibohpeh diu le, ka kikhen nung u le na min jal a kipana a ka nehkhom diu, ka donkhom diu jouse u nangin phatthei eibohpeh diuva, kipah thu seiya phat jouse eijosah uva loupina nang peh a, na min thangvah a ka taona phatthei eibohpeh dingin ka Pakai Christa Jesu mina ka tao ahi. Amen.